Tuni-in ah i ci bangin Sabbath ni hun nuamte zang kik thei zel dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia ahih manin ah i biak Pasian min phat masa hang. A beisa tu kal khat sungin ah inn lamah ahi zongin ah i sanggam i u le nau i pawlpi mite a si tampi tak om in ah bek tham loin i gam sungah galvai hi ta leh mate hih ei i omna Malaysia sungah lockdown hangin bangmah kipuapial thei lo in bangci dih a haksa in i om tek a mate i kim i pam a thupiangte en leng thuhoih om khol lo lo. Ahi zongin ah tua kawmkal ah eite hong kem i biak Pasian hangin ah hih ci bangin ah Sabbath ni hun nuamte zang thei lai ahih manin ah i Pasian min phat lailai hang. In ah tuni i lesson pen thuciam upna hi in ah i lesson pen a patna sang kitel to zaw tektek in ahi hang a bei ding hi ziau mate. In a masa in ah hih thuciam pen thuciam upna hi in ah i Lai Siangtho bulphuh pen Galatia lian 3 a neu 11 hong sim kik ning. Upna hangin Pasian tawh a kipawl theite bek nungta ding hi. Thukham hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna a ngah lohna thu teltakin hong kilang hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin a Topa'n i tan kim ciat ding thupha hong pia ta hen. Gen kik ni ci leng hih thuciam i cih pen a tom in ah i theih ding a pen, thuciam pen Pasian le mite kikal ah mate, ahih kei leh mi le mi kikal ah hi in ah tu sunga i sin pen Pasian le mite kikal ah thuciam. Cinopna ah mi nih om lo in ah thuciam kibawl thei lo. Mihingte le Pasian kikal thuciam. Bang hang tua thuciam hong piang hiam cih leh eite in ah thukham palsat mate i hih manin ah tua thuciam hong piangkhia hi. In ah Lai Siangtho sungah a tomin en leng, en ni ci leng thuciam a paipihna thuciam pen nam sagih in kiciamteh. Khatna pen Eden thuciam ci in ah Adam le Eva tungah thuciam in ah tua khit ciangin ah numei suan le kikal ah, tua ci ding, tua ci ding ci a kipan thuciam. Tua khit ciang hotkhiatna, geelna le gangawh biakpiakna mate tua thuciam na piasuk. Tua khit ciangin ah Noah tuicin tunna cihte a kipan. Tua khit ciangin ah a thumna Abraham in ah tua Abraham pen tu sunga i sinna lakah tampi tak, a tamzaw kihel. Tua khit ciangin ah a lina ah Levi mite siampi tawh kisai mate thukham, tua thuciamna ci ni. Tua khit ciangin ah David, Jesu in hong tankhia ding hi, Messiah hong pai ding hi cih tua i gengen gospel lungdamna tangthu tua teng thuciam Pasian in ah, tua thuciam teng a sinto dingin ah a masa in ah i lesson sungah Odyssey a cih Homer a kici a gui phuak, la phuak tangthu a siam ci ni. Tua pan ah Odyssey a kici galkap mangpa kumpipa ci ni. Tua pa i Trojan gal ci in ah, Troy gam mate, Troy gam galsim a a paina pen kum 10 tak zekai in ah tua kum 10 a zekai bek tham lo a tua galsimna hi pen Greek te i tangthu hi in ah tua gal a sim khit ciangin ah kum 10 gal a sim khit ciang a ciah kikna pen kum 10 zekai hi ci maw. In ah tua hi pen pawlkhat in ah Greek tangthu ah a minthang mahmah khat hi in ah tua pen pawlkhat in a taktak hi kenteh cih ahi zong, um mawh ci ni. Ei a dan hi leh i Thang Ho Lian Do cih dan tangthute dan khat hi in cin. In ahi hangin ah, tua hi Troy khua i cih pen, Turkey gam sung khat ah om hi ci in ah mipil misiamten ciamteh in ah, a man mah hi ding hi ci in ah pom uh hi. In ah tua Odysseus i khualzin in ah saupi tak mate, a ciah kikna na leng kum 10 ngaihsun leng thu tawm lo mate. Hih thu ka ngaihsut ciangin ah bang ngaihsun kha kei hiam cih leh, tun zong Malaysia pen khual kizin pak a kipai hi napi in ah kum 5 a pha om, kum 10 a pha om, kum 20 bang a pha om in ah i leitung nuntakna pen khualzinna taktak hi cih i lesson in ah hong kilangsak hi. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna hang bek mah in ah inn a tung thei ding hi hang cih zong i lesson tungtawn in ah kilang thei hi. I lesson in ah dotna khat hong koih in ah, bang hangin ah Pasian tawh kikimpa bek in hong honkhia thei sese hiam cih dotna khat om in ah, bang hang Pasian tawh kikimpa bek in hong honkhia thei hiam cih leh, a gentehna in ah tun hiah i biakinn bang kisap in ah, i biakinn sung i lut theih nadinga pen biakinn neite tawh thuciam i bawl kul mate, thukhun i bawl kul. I sap ahih tak ciangah inn sap manman na piak kei leh ci ahi zong, mei sap tui sap manman na piak kei leh ci ahi zong, thukhun om in ah, tua ahih manin ah ei hong bawl Pasian in bek in ah eite hong honkhia thei. Tua ahih manin ah Pasian tawh kikim pen Pasian bek mah om in ah, tua Pasian bek mah in eite hong tankhia thei hi cih i lesson in hong theisak hi. Sunday ni paito leng Calvary kawknate ci-in ah, Calvary hoih peuhmah in ah Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak sunga hotkhiatna mate, tuate a kilamdanna khat zong om lo hi ci. Pawl dang a tuamtuamte in ah Lai Siangtho Lui sunga pen gamtatna tawh hotkhiatna kingah ahi zong, gupna kingah ahi zong, pawlkhat in khen kawikawi ci ni maw. Ahi zongin ah i Lai Siangtho in hong hilhna pen Lai Siangtho Lui hi ta leh, a Thak hi ta leh, Thuciam Lui hi ta leh, Thuciam Thak hi ta leh, upna hang bek mah in ah hotkhiatna kingah hi cih hong hilh hi. Sepna khawng tawh hotkhiatna kingah zo lo in ah, upna eima thalawh ahi lo mate, thalawh tawm ahi thei lo. Upna bek tawh hotkhiatna kingah hi cih i lesson in teltakin hong lak hi. Tua ciangin ah Pasian in ah hong gup, bangci dih ah, hong gupkhiat ding tavuan om ahi ve, ama tavuan hi lel ahi ve cih dan hi lo in ah, eite i thukham palsatna mate, i thukham palsatna hangin ah ei i leiba hong lohsak hi zaw hi ci. Pasian i hong hotkhiatna mate, tuate deihtakin ngaihsun hi leng, i lungsim i ngaihsutnate, lungnemna, tua khit ciang sianthona, lawpna, kiniamkhiatna cihte hong neisak ding hi. Tua ahih manin ah hih Calvary a Jesu hong sihna hangin ah i leitung lungsim kiliatsakna, kiphasakna, kihsakna cihte om lo ding hi. Tua manin ah khamangthang khat tatkhiat nadingin ah leitung sum le pai khempeuh in zong lei zo lo hi. Khazih in hong itna in ah sihna hangin ah zong khauh zaw. Tua ahih manin ah a lauhuai penpen khuamial ukte vangliatna zong Jesu in ah hong nawksak in ah hong itna pen khang semsem hi. Tua manin singlamteh tungah, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong nusia na hiam?" ci-in tau hi. In ah, ei tua hi hangin ah mihingte i mawhna hangin ah i Topa in ah singlamteh tungah hong thuak hi. Tua ahih manin ah a zozo hi ci-in ah tangko hi. Tua ahih manin ah hih hangin ah eite a dingin ah Khazih hong itna le Khazih hong tatkhiatna pen ngaihsun hi leng hangin ah i dipngek hong lawng in ah mawhna a siathuai zia ahi zongin mate, Pasian hong itnate i ngaihsut tak ciangin ah bangmah tawh kiteh thei lo, sum le pai in zong lei zo lo hi cih tuni-in ah i lesson in ah hong hilh hi. A nuai-ah Galati a lian 6 a neu 14 ah Jesu sihna thu bek kisialhpih, mate, Jesu sihna hang bekin ah ka kisialhpih ding ka nei hi ci. In ah sum le pai in lei zo lo hi cih hoihtakin teltakin hong kilangsak hi. A banah Monday ni paisuk leng thuciam le mawhmaisak biakpiakna. Peter masa a lian 1 a neu 18, 19 ah, na pu na pate uh nuntak zia bangmah in kimang lo nuntakna panin hong suahtaksak nadingin Pasian in note man dingin a piak pen a man a kiam thei ngun le kham bang hi lo a, tuuno bangin paubanna a om lo, a manpha mahmah Khazih biakna in hong kipiakna tawh Pasian in note hong suaktasak hi. In hih tengah tan, tan cih ciangin ah, khahkhia, honkhia cih danin zong kikhia in ah, tanglai in ah salte a suahtak nadingin ah man kipia, sum tawh tankhia mate. Tua ahih manin ah Khazih in ah Calvary ah eite mawhna tang ding, eite ai-awh in ah sihna le a sisan manpha tawh hong tan hi cih hong kitelsak, suaktasak, man pia. Thungkia bang hi leng, hong amah khan mate, kitan cih zong bel om in ah, tu hun a ding bangin gen ni ci leng, sum tawh i kitat zong bel hi thei in cin. Ahi zongin ah, a tamzaw hih thu taktak ci ni hi, a tamzaw pen amah khan mate. In ah amah khan cih teh tua thungkepa pen a suahtak nadingah amah khan hi in ah, tua amah khan mipa pen a zenzen in thukhen zum pai lo maw, ahih kei leh ama i zuih ding thu om mate, thu om in ah tua teng a zuih kei leh, zui lo a, a taisim leh tua amah khanpa pen kiman ding hi mikmek ahi ve. Cih dan hi in ah tua dan tawh genteh in ah Jesu zong eite a dinga i amah khanpa mate, hong amah khan, eite thungkia, eite a si ding, eite sihna hell khuk sung a tung ding pen tawntung nuntakna i ngah theih nadinga eite hong amah khanpa zong pen tua Jesu hi a, bek tham lo in ah thukhen mangpa zong hi cih tuni in ah i lesson in i phawk ding. Pasian bek mah mate, denai cih mah bangah eite hong bawl lo khat mate, tun hih gentehna hih keyboard bang ci ni ei, a bawl pen Yamaha company. Tua company lo in ah van thoh, a van sia om kha zenzen leh a van thoh kituak lo thei mate, cih dan hi in ah. Tua mah bangah eite hong bawlpa bek in ah eite hong tan thei hi cih, eite i thukham palsatnate panin ah hong tan thei in ah, tawntung nuntakna kamciam hong neisak thei in ah, mawhna le sihna panin ah eite hong tankhia hi cih i lesson Monday nu tungtawn in ah tel thei hang. Tuesday ni a paito leng, Tuesday ni le Wednesday ni pen upna ci in ah, i thulupi mah tawh kibang in ah tua a ni in hong gawmto ning in ah, Piancilna a lian 15 a neu 6, amah in Topa muang hi, tua ahih manin ahi ding bangin gamta hi ci-in Topa in ciamteh hi. Hih mun pen Lai Siangtho buppi ah a deihhuai pen mun ahi hi ci maw. Lai Siangtho bang lian ahi upna bek in dik kisakna hi in ah, Paul in ah hih Rom sunga a guan a at ma pek mate in zong hih Eden huan pek panin ah hih hotkhiatna pen hong kipan khin hi ci. Abraham in ah ama kum tawh ta neih theih nading lametna them zong om nawn lo mate. Himah taleh Pasian kamciam, Pasian i kamciam ta, tapa na nei ding hi cih pen lamente ta hi. Tua mah bangin ah ama pumpi, ei pumpi in zong hih zo lo, bangmah bawl zo lo cih thei. Topa tungah a up, a ki-apna, a upna in ah, a thumanna in ah, tua upna pen hong piangkhia takpi hi. In ah tua Abraham, tua pen Abraham upna hi in ah dikna in kiciam, kisimsak hi ci maw. Hih teng a kammal ah kisimsak, ahih kei leh kipia cih kammal a thupi mahmah om in, Abraham in ah upna le thumang nuntakna nei ta mah leh amah pen a picing upna le a picing thumanna bel hi khol lo hi ci maw. Ei zong a picing lua mate, a muanhuai lua, a hoih lua cih i hih loh hangin ah Abraham bangmah in ah upna mate nei thei ding. In ah tua mah bangin ah Rom a lian 4 a neu 16 sungah zong Abraham suan le khakte in ah ama up bang a i up theih ding ci-in ah, Abraham upna ci-in ah na kiciamteh hi. Tua hi in ah Abraham i sepna, Abraham i upna pen a sepna hang hi lo zaw in ah, tua pen kisialh theih, kisialhpih ding khat zong om lo in ah, a um, ei tu hun a thu um mite in zong, a umte in zong hih thuciam pen Abraham bangin ah upna i neih leh eite in zong ngah thei ding hi cih Lai Siangtho in kamciam hong pia hi. In ah den a theihpih simsak cih mate, tua tengah theihpih pia hisak, ahi in kisimsak cih hi in ah, simsak mate, theihpih hisak, kisimsak ci in ah, tua teng a gennopna in ah mawhneite, ei mawhnei mihingte mate, mawhna hong kiat a kipan in ah, mawhna sungah i kiat a kipan in ah mawh, mimawh pen Pasian in ah midik a hong simsak, ahi khat pen ahi lo ding a hong simsak ci ni. A mawh, a gina lo, a hoih lo khat pen hell tung ding kim lai, a si ding kim lai, Pasian in ah a dik, midik a hong simsak hi. Tua pen Abraham upna bang upna hang ahi hi. In ah hih midik in hong kisimna pen eite sepzawh hi peuhmah lo in ah, Khazih in eite a ding a hong sepsak sate i up ziau bek ding hi in ah, tua pen upna hangin dik kisakna ci-in kiciamteh hi. Tua i up ziau pen bel eite a dik in ah Pasian in hong sang hi. Hih pen Khristian biakna i hoihna thuthuk le vang ahi hi. Khazih nungzui khempeuh mate, eite in ah upna khempeuh in hih thu sungah zungkha hi. Tua ciangin ah upna hangin ah Pasian mai-ah eite pen mimawh, misia, a si ding kim lai, midik in hong kisim in ah, tua hangin ah thumanna, kisiansuahna, sianthona, tatzia, hekzia, puahphatna le itna cihte in hih thuman panin hong selkhia hi ci maw. Eite in ah Pasian kamciam um, Jesu hong tatkhiatnate um in sang i hih manin ah Pasian in midik in hong sang. Tua khit tak ciangin ah midik in hong san khit tak ciangin ah tua i gahte in ah thumanna, kisiansuahna, sianthona, tatzia, hekzia, kipuahphatna, itna le mate, a hoih, a gah, a nungta nuntakna hong neisak hi cih tua Wednesday ni-in tu-in ah Thursday ni paito ni-in ah mi tampi tak in ah a sih kuan ciangin ah amau gamtatnate ngaihsun kikkik hi ci maw. In hih pen man mahmah ding hi. Amau gamtatna sa teng mate, bangteng vantung gam ka tung tam, si leng vantung gam ka tung tam, ka tung kei tam cih khawng ahi zong ngaihsun hamtang uh hi ci ei ve. Tua hi-in ah, tua amau i gamtatnate in ah a mawkna, Pasian Tua gamtatna a hoih ahi zong, a bang ahi zong ci ni, tuate in ah Pasian i hotkhiatna ngah nadingin ah thalawh thei lo in ah Khazih i dikna le hong hehpihna a kisap lam pen hong phawksak in ah hong musak hi ci. In ah hih kamciamte tungah tawlngakna ci in ah, Late ah Pasian hoihna koi bangin ciam thei ding na hiam ci-in dotna om in ah, Late 34:8na sungah Topa tawh kikhawlin ama hoihna thei-in amah a bel mite mi lungdam mi hamphate ahi hi ci maw. Tua khit ciang Mate a lian 11 a neu 30 in ah ka hakkol zong puaknopin ka van zong a zang hi. Ci in ah Roma lian 5 a neu 1 ah upna hangin Pasian tawh kipawl thei in ah Jesu tungtawnin ah Pasian tawh kilemkikna kingah thei hi ci-in na gen hi. A tawpna ah mawh nei khat in ah dikna mate diktatna a ngah theih nadingin ah ua upna bek mah kisam hi. Khazih dikna pen Pasian kiangah keng in ah Topa in zong a tapa thumanna pen mawh nei pa thumanna pen mawh nei pa adingin simsak hi. Khazih dikna pen mihing ginat lohna mun kilaihsak in ah Pasian in zong sangin maisak, tua khit teh siansuah, mawh kisikin tua thu um mi in dik, a dikin kiciamteh in a tapa a it bang lianin hong it hi. Tua in upna pen dik kisakna in kisim i cihcih pen ahi hi ci maw. Selected Message Book 1, page 367 ah ki-at hi. Kisikkikna le upna tawh Khazih Honpa in sang leng Topa in ah i mawhna hong maisak in ah i thukham palsatna mawhna dan panin ah eite hong honkhia in ah mawh nei kim lai pen Pasian mai-ah midik in hong sang hi ci. Tua pen upna hang bek tawh in kipicingsak hi. I nundante hong puahphasak thei Khazih hehpihna pen upna tungtawn bekin kisang thei hi ci. Tua ahih manin Pasian in a tapa hang bek mahin hong sang hi-in gamtat hoihna peuhmah in i mawhna maisak thei lo, bangmah sem thei lo, hotkhiatna sungah i sepnate mate i gamtatnate in ah bangmah hong hih zo lo hi cih, hong puak zo lo. Gamtat hoihte in ah hotkhiatna ngah nadingin bangmah in sem thei lo hi cih le Pasian Jesu Khrist i Calvary mual tungah hong tatkhiatna tua thuciamte i muan le Pasian in ah Abraham bangin ah midik in hong sang hi. A tawpna hi hong simpak ning in ah thukham palsatna leiba Jesu in hong lohsak manin Pasian mai-ah midik in kiding thei ta ding hi. Thukham i palsatna, i mawhna mate a si ding kim lai i Topa Jesu in Calvary mual tungah hong sihna hangin ah eite in midik i ngahna hangin tu-in ah eite in Jesu Khrist sisan hangin ah midik a suakte hi hang cih tuni i lesson tungtawnin i thei thei. Topa'n mimal kim khat ciat i tan ciat dingin thupha hong pia kim ta hen.